So yes, as I said, we're going to do episode 9 of Khemjira. I watched episode 8 and 7 last night. What happened in episode 8? That episode was almost 2 hours. It was a long one. But yeah, so episode 8. I was watching it when I was tired, so keep that in mind. And also a lot happened in that just episode, because as I said, it was close to 2 hours. So episode 8. Prim and Pim had a conversation, and Pim told Prim that I don't have feelings for you like you have feelings for me, and I just would rather stay friends. And she was upset. But I will say I like the fact that with Prim and her brother Pong, because Pong was interested in Khem, and Khem was like, sorry, but I am not into you like you are into me. I do like the fact that in the series, even though the brother and sister are like not happy, like sad and stuff, that their feelings aren't reciprocated. They aren't bitter Bettys. They aren't bitter about it, or they're not trying to be like, well, I can try to change you or anything like that. So I do like that they kind of just were like sad but resigned to the fact that, okay, this person is not into me like I am into them. So who knows if we'll see Prim and Pong again later within the series. I'm kind of hoping that Pong, because I've already made this fact known that I like Namon, I would like to see Pong just kind of show up at the very end of the series, just to kind of have him on our screen, just to be like, oh, hey, and just to kind of have him there, even if he doesn't really do anything. Just having him there, I'm okay with, right? Mark had his cameo in episode 8 as Claw. I think that's the name of the character he was playing, and the character he was playing was just a jerk, and apparently can use black magic, so that was interesting. There was a whole situation of him using his black magic to conjure beetles to go after Khem and Pong and Jet and Chan. Unsuccessful. The master stepped in to help them. And is the character he played a jerk? Yes, but I was happy to see Mark on my screen. Also, that tank top he was in just yes, it fit him nicely. There was the scene at the beginning of episode 8 where Pim is checking out the cassette tape that Prim gave him, and on the note it was like, I hope I can be this person in the song, and I hope you can like me back, something of that equation. And the boombox was having issues because it's so old, trying to play the cassette tape. And then there was a whole situation where Pim and Khem were gonna kiss, and it almost happened, but then the boombox started playing the music and Pim stopped, and Khem was thinking, because he saw the note, he read the note and was like, okay, Pim is stopping because of her, because of Prim, right? And he's like feeling hurt and stuff. And then eventually they have a conversation of Pim telling Khem like, I like you and stuff. And in fact, what happened when I heard the music was I was thinking about my mom and how I've lost my loved ones, and how
I believe what he said was how I don't want to lose more loved ones. I can't fully remember the dialogue that was happening, honestly. Just trying to like remember everything and such is like difficult at this moment, but I'm sure maybe it'll be like in the recap. Jet and Charn had a conversation, thankfully, like, because there was this whole thing about like Jet telling Charn like, hey, let's just be friends. Like that whole situation was weird because it was like he was whispering and stuff, and it's like Jet was like, we aren't alone and stuff like that, and I'm just like, is there someone directly in the room with you? Like, I'm so confused. Like, he's whisper rushing, trying to say these things to Charn, and it's just like, okay. And he was saying like, oh, let's just be friends and don't talk about this right now, what have you. And then that whole thing was happening, and then thankfully they just had a conversation. Later on within the episode, they had a conversation, and Charn was like, look, I don't know how to feel about the situation with me and you, because I don't know how to feel about myself and what I'm feeling. Like, I need time to like deal with what I'm feeling, because there was this whole moment of everyone is like trying to remember their past lives, and so Jet now remembers stuff from when he was female, whatever, than Jenna, I forget who he was in his past life in 1930 something, 1940 something. So he's remembering stuff like memories and feelings and stuff. And so he, like, far later in the episode, when he's telling Sharon like, hey, I just need time to myself to like figure myself out, because, you know, I have those feelings and stuff, and I just kind of similar to like Charn in episode 7, where Charn is telling Jet like, hey, I remember my past stuff, but I don't know if it's what I'm feeling now is what I'm feeling now or what I was feeling back then. So yeah, it's just the conversation essentially was just like, hey, let's just be friends. We can hold hands. Let me figure myself out and stuff like that, right? So that was equivalent of the conversation, and I kind of like that. It was very much like, even though they did the things, it was like, hey, let's just take a minute to just sit and stuff like that, and make sure we've got our things figured out and stuff before we move on, right? Gods, I hope all this makes sense. I feel like I'm talking in such a way that probably doesn't sound or make sense, so I apologize. I'm trying to, like, there's so much jumbled up here. I'm trying to like organize and stuff my thoughts. There was, after Pim and Chem had that conversation of Pim telling Chem, oh, you know, like, I want to follow my heart. After this was during during this conversation, when Pim was telling Chem, like, I was thinking about my mom and stuff, he was also saying, like, I want to follow my heart. They finally had their first kiss. And then later on in the episode, Pim and Kang did things with hands to certain body parts. There was an NC scene that happened, and I will say I thought it was shot beautifully. Like, just the way that they did the scene, the way it was directed and everything within the scene was very well done. Like, I felt I was intruding, and if you feel like you're intruding as the viewer, then you know that they did it right with the scene. So that happened.
Throughout the episode, we kept hearing about how Grandma Say is not doing well. And of course, I'm like, please, my dear, have someone living with you 24/7, or please go to a hospital. Like, her health was rapidly declining. She was having issues breathing. So that was where my brain was going, was go to the hospital. Get treated at the hospital. See if the hospital can help you, right? But yeah, her health was rapidly declining. And oh God, it's my brain. I'm blanking so hard. Yeah, so Grandma is rapidly declining. And like, because she's rapidly declining like that, you're thinking something's coming after her. And then there at the end of the episode, she appears and there are all these red flags happening. And it's just like, how is Khem not picking up these red flags? Because it's like, she shows up and she's saying, oh, I'm not sick. And then when Khem is like, oh yeah, the monks, something about the monk in the train, like the monk was supposed to arrive on the train, but then there was a whole situation of that with the train, and she was like, who's arriving or something like that. And it's like, that should have, if the other one wasn't your first red flag, this should have been your first red flag and should have had your alarm bells going off, being like, something isn't right. But yeah, anyhow, he just moved on. He accepted this dessert that she made for Pim, and it's like, it was easy to tell, like, right away, like, something was really wrong. Like, there's no way that's her. Like, it looks like her, but there's no way it's her. But anyways, so Cam and her grandma went to go pick lotuses. I think they were lotuses. A flower out of the lake. And the whole thing was like, how, to me, like, I was like, how was your alarm bells not going off, Cam? Right? Like, how? But yeah, eventually he realized something is very wrong. And then there was that whole scene of like her head fully turning around. And it was like, I will say they did, the editors and stuff did a really good job with that, because that was crazy and it was believable. And then Cam fell into the water, and then of course I'm just like seeing him, like he's like looking around and stuff, and I'm like, girl, swim up. But then he like looks, there's in front of him Ramfyung, and then he like, Cam goes to freak out, and then she like grabs him. Meanwhile, the master went to go eat a piece of this dessert that Grandma brought, and something was in it. It might have been cursed or something, because he starts coughing, and then blood starts coming out of his eyes and out of his nose, and then he starts coughing up blood. So it's like, something was wrong with that, obviously. Like, she did something so she could put him out of commission so that she could go after Cam. And then the whole monk that's coming is when they were trying to figure out past lives, Pim was like, I saw something, it's in relation to this monk who knows Grandma and my grandfather, and so they sent for him. So we don't really know why this monk is important, but he's important in some capacity, probably. And then when they were checking out like their past lives, like trying to get the memories back,
we saw flashes that had to do with Ramkyung. Anything else? There was that flash that we got before Jet wakes up where it's Jet and Charn's female previous life where the female Charn is like, I'm going to America, and she's telling this to female Jet, and just I'm going to America, you're coming with me, this way we can have our relationship, like, I guess more out in the open and stuff. And mind you, it's like 1940 something at the time, and I'm just like, I don't know what America is like around that time, but I don't think America is too open at that point in time to I don't know. Anyhow, so yeah, let's go ahead and just get right into the episode. I've rambled on far too long. I apologize. As I said, I did try to make it sound coherent and stuff, because trying to lay out my thoughts and stuff like that. Just, yeah, I apologize in advance. Go hair. That might have been what, in the last episode, Cam was putting this hair product on his hair and you couldn't see the bottle. It was, out of focus. And I wonder if the bottle was from Go Hair. Okay, so the monk, Grandma did say that the monk knows Rampyong. I had a question about that, like the monk and like his importance and relation to Rampyong and stuff like that, and yeah. Okay, so this was us going back in time at some point to, I guess, to a birthday of Peems. I'm curious what this dessert exactly is. Because to me, it looks almost like a fudge square. And then they also, that dessert, like, there was a whole thing from last episode of Grandma being like, do you want the recipe to Cam? Do you want the recipe? Because he loves this, it's his favorite and stuff like that. Got itchy ears. My goodness. I love Grandma. They casted this actress for this part really well. Like, I'm gonna tell you right now, like, the casting for each part was just is so good. Exactly. With Grandma, you can be weak.
แม่ข่อยกับพระท่านไม่เห็นข่อยเป็นหมอถ้ำข่อยยังเห็นย่ายภูมิใจในตัวข่อยแน่ Girl, she already proud of you. นี่ย่ายกับภูมิใจที่สุดแล้วหล่าเอ้ย I told you. เบิ่งส่งคือสิเครียดจนเสียขวัญย่ายสิเอิ้นขวัญให้เด้อมาเด้อขวัญเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ผู้แค่เจ้าลายมาเด้อขวัญเอ่ยมองใดที่เจ็บหลายๆให้หายปลิดทิ้งมาเด้อขวัญเอ่ยมาหาคนฮักเจ้าจริงอย่าทิ้งให้โศกามาเด้อขวัญเอ่ยขวัญเจ้ามาแล้วขวัญแก้วมาสู่เคียงเด้อ So interestingly, interesting, blah, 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 blah. How do I say that word? Interestingly enough, during that scene, Namping and like the cast came, like they were bringing him a cake. I don't know if it was they were celebrating Kang's birthday or they were celebrating the birthday of the character. ไม่แน่ใจเลยครับ But ผมรู้สึกเหมือน yeah, I just that was cute when I came across that video on Twitter. And yeah, this also happened. I forgot about this. So in last episode, Charn had kind of like this feeling like something is very wrong. Call Cam. And Boy had his phone on vibrate on the table over here. And it's just like, girl. But yeah. โยมเจตใช่ไหม หลวงปู่เกษม Hey, monk. อาตมารีบต่อรถมาเพราะกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่เรารีบกลับเรือนกันเดี๋ยวนี้เถอะ Anything else I wanted to say? No, I don't think so. Okay. So we're gonna go ahead and just skip. As I have said before, like I love this intro. I'm just pressed for time, so I'm going to skip it and just get right to the episode. วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว คุณทำอะไรสิ เทลานีมึงห่วงตัวเองสิดีกว่า กูจะทำให้มึงได้เห็น ความระยำที่มึงกับครอบครัวมึงได้ทำไว้กับกู I
I tell you what, water work has to be like one of the hardest things for actors. Because it looks like it would be so difficult to do. คุณหนูเจ้าขาอยู่นิ่งๆเถิดเจ้าค่ะมาเถิดเจ้าค่ะคุณหนู ใคร พวกคุณเป็นใคร คุณหนูหนาคุณหนู เห็นทีต้องตามแม่หญิง Ah.ๆพี่รีพี่ไรกระไรนักลูก ฮะ เหตุใดไม่ให้พี่เอี่ยมพี่จิกแต่งตัวให้หรือ แม่ ลูกไม่ชอบสวมสบายใส่สร้อยเจ้าค่ะ ไม่ค่อยสบายตัว ก็ไม่ได้ให้ใส่ให้สบาย เพลานี้เจ้าคุณพ่อเรียกพบก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะควร มาเถิด เดี๋ยวแม่จะติดเกี้ยวมาลาให้ The names that she said for the two servant ladies that we just saw. มาสิของขวัญ Kongkran. Oh, nope, said that wrong. The two ladies that we just saw that was trying to wake up past life Cam. I'm wondering if they are Jet and Charn in this life that we're seeing here. Just because the names alone is what's making me think that. Okay, so little lady. So at least 2 lifetimes. This is the original lifetime. So we have at least 2 where ใส่แก้วอีกเหรอเจ้าคะ อดทนไม่กี่ชั่วยาม แม่นายจักได้เอ็นดูอะไร Cam was female. ไม่ไรจากมีน้องแล้วคงตัดแก้วน้อยเราใช่ไหมเจ้าคะ แม่อย่าเรียกแม่นายเยี่ยงนั้นอีกเที่ยว แม่ไม่เคยสอนให้เจ้าว่าร้ายผู้อื่นเยี่ยงนี้ เพื่อนพูดต่อหน้าคนอื่นแล้วเจ้าค่ะ แต่ไม่ในตัวจริงแล้วเจ้าคะโอ้ย ลูกคนนี้อยู่นิ่งๆสิที That's your mother's way of saying, don't speak of these things, lest someone overhear, because there's always ears everywhere. The little child actress is adorable, and also his mother in this lifetime is very pretty. Ooh. Wait. Okay, อย่าง 1767. ไร คราวนี้เราจะได้บุตรหญิงหรือชาย คืนก่อนนี้ ดาวประจำตัวคุณหญิงเกตแก้ว ตกอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ ถือเป็นธาตุแข็งชาลอยเจ้าคุณ แลคุณหญิงจะได้บุตรชายขอรับ เช่นนั้นเด้อ I'm wondering if สมใจ this เจ้าคุณพี่แล้วนะเจ้าค่ะ home ดิฉัน they're ไม่ได้เจ้า in ค่ะ is a set we've seen before in a previous series. Like my ดิ mind ฉัน thinks ดี it's ใจกับ from แม่นายด้วยนะเจ้าค่ะหากมีสิ่งใด I'm ให้ the รับ Most ใช้ Beautiful Count. บอกได้ทุก Like เมื่ it อเลย was เจ้า used ค่ะ in that ขอบ series as น้ำใจ well, น้อง but หญิง I'm พระ not นาง sure นี่ if ก็ it's คง true or ที่ not. พี่เองก็กังวลใจอยู่ไม่น้อย หวังว่าครานี้ จะได้บุตรชายแข็งแรงสมดังใจนะเจ้าค่ะ Third pregnancy. ในที่สุด And it sounds like she's had คงจะได้ difficult ทายาทสืบ pregnancies สกุลสัก prior. ที ขอรับมิได้เพียงเท่านั้นขอรับ ดูจากเลิกแล้วชาลอยเจ้าคุณวรสิงห์จักได้บุตรชายถึง2 คนทีเดียว ท่านหมายความว่ายังไง ลาที ข้าจะได้ลูกแฝดทีเดียวหรือ Not twins. You're
ท่านเจ้าคุณขอรับ มีเรื่องด่วนขอรับ น่ายินดียิ่งนัก เรื่องกระไรอีก วันนี้ข้าจะมีเรื่องกระไรยินดีกว่านี้อีกหรือ มีคืนแม่หญิงลำพึงมีอาการอาเจียนหนัก รุ่งเช้าก็ผมจึงไปตามหมอมาตรวจ เห็นว่าแม่หญิงลำพึงเอง อาจมีบุตรด้วยขอรับ ฟ้าดินเป็นใจยิ่งนัก นี่หรือที่ท่านโหนว่า ขอรับที่ทำนายว่าจักได้บุตรชายถึงสองข้าหมายถึงจากคันคุณหญิงเกตแก้วหนึ่งและแม่หญิงลำพึงอีกหนึ่งขอรับ เช่นนี้เอง ตอนนี้แม่ลำพึงอยู่ที่ใด พาข้าไปหานางที นี่ขอรับ So we got 2 wives and then we have the mistress. ดีจังลูกจักมีน้องถึง2 คนทีเดียวเจ้าค่ะคุณแม่ Yeah, your mom looks a little worried. I don't think this is good news. เจ้าคุณพี่ขอลากลับล่วงหน้าไม่ได้เลยหรือเจ้าคะดิฉันอยากให้เจ้าคุณพี่ได้เห็น Okay, it looks like some time may have ราชการ passed. ครานี้ เป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านสมเด็จเจ้าพระยา ข้าคงจะขัดขืนด้วยกิจธุระส่วนตัวเสียไม่ได้ เรียบร้อยแล้วขอรับ I will say one thing I do enjoy about getting to see this period of time สงสัยแม่รำพึง is คงแพ้ใคร getting น่ะ to see the richness of the clothing that they're wearing or how like the homes were in terms of สารนางเลย just the way that they were furnished and stuff like that. Just comparing it to like modern times of now. It's just I love getting to see that. It's one of the things I enjoyed from the little bit I saw of I Feel You Linger in the Air. It was just getting to see that time period and getting to see like the type of clothing that they would have worn or how things would have been different and stuff like that. Just yeah. พี่นึกว่าเกิดเหตุอันใดกับแม่ลำพึง จึงไม่มาส่งพี่ไปราชการ ขออภัยเจ้าคุณยิ่งที่บ่าวมาสาย บ่าวตั้งใจร้อยมาลัยมาให้ งามนัก หวังแต่เพียงอวยพร These garlands are just very beautiful. จักได้กลับมาทันเจอหน้าลูกทั้งสองช่างใส่ใจเสียเหลือเกินนะแม่รำพึงมาลัยพวงหนึ่งเท่านี้คงจะทำให้เจ้าคุณพี่สำเร็จราชการได้โดยเร็ว หาไม่ได้เจ้าค่ะแม่นาย บ่าวเพียงแค่อยากช่วยเจ้าคุณเท่าที่จักทำได้ แต่มีเพียงงานฝีมือที่ถนัด ยังต้องเรียนรู้จากแม่นายอีกมาก See, ข้านี่ช่างโชคดี Raphael feels like here รักใคร่ปองดองกันด้วยดี just she feels like a very like kind, sweet person and stuff. And she's like not trying to step on toes or anything, but I'm assuming who is the first อยาก wife. มีน้องน้อยอีกสักคน Like I don't know if it's because she feels like จะตั้งครรภ์ได้อีก แต่ข้าสาบานว่าข้าจะดูแลบุตรที่กำเนิดทั้งสอง okay, so he would like her to eventually give him another child. และน้องหญิงที่ทำหน้าที่ But she is like, I'm good. I can't carry children right now. มีพวกเจ้า It's something. This first wife. I'm assuming she's the first wife. She must not be. She must be one of those wives that if she feels even the slightest bit of feeling that they could potentially mess with her position or something, or feel like her position is in jeopardy or something, like I don't know, she just does not feel like a good person. She's pretty, but she does not feel like a good person compared to like what I'm getting with Ramfyong and เป็นกะไรหนักหรือไม่ first female ขึ้น Chem, เท่านั้นแหละเจ้าค่ะเป็น Chem's ปกติของ mom. ท้อง ท้องที่แล้ว เจ้าก็พูดกับข้าเช่นนี้
และข้าก็เสียลูกไปไม่ทันการ เองไปตามหมอสิ มาตรวจเผื่อไว้ก่อน ท่านหมอตรวจแล้ว ลูกของเราปลอดภัยดีเจ้าค่ะ นี่ก็คราที่3แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ Third pregnancy. ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้าอุ้มชูความหวังของข้าไว้ แต่เจ้าก็อายุเยอะแล้ว แต่เจ้าก็เป็นเมียเอก Okay, first wife. ที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่ จงรักษาตัวเองให้ดี ท้องสุดท้าย เจ้าจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด รีบนอนเสีย I get what he is saying though. Like, my dear, you are ถ้า not. มีราชการจะต้องสะสางอีกโข เจ้าพักผ่อนให้เพียงพอเถอะ ราชการอะไรอะไปหาอีลำพึงนั่นสิไม่ว่า Oh my goodness. Yeah, so she. And we're back to the present. โอ้โห โอ้โห ทำไมเป็นงี้ครับ โอ้โห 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 พวกโยม โอ้โห หลีกไปก่อน Bye. อิติปิจะสุขโต โลกนาโถ อรหังปโตนนิพพินังสิวัง ระวังมะอะอุสุขัง ปิยังมะมะ Thank goodness they got there when they did. โอ้โห โอ้โหครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห เราไม่เห็นมีอะไรครับ โอ้โห Hey, monk, I need you to go with them. Okay. Đây ได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บด้วยเจ้าค่ะ น้องเป็นกระไรหรือเจ้าคะ น้องดิ้นจ้ะแปลว่าน้องแข็งแรงมาก ตื่นเต้นอยากออกมาเจอพี่สาวแล้ว ออกมาไวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกออกไปเล่นกับพี่จิกพี่เอี่ยมเสียประเดี๋ยวนะ ให้แม่ได้คุยกับน้ารำพึง เจ้าค่ะ I wonder why their teeth are black. เฉลียวฉลาดแบบลูกของพี่หญิงบ้าง ถ้าครองขวัญเป็นบุตรชาย เจ้าคุณคงหลงอยู่โข เป็นโชคดีของเขาที่เกิดมาเป็นหญิงมิใช่ โชคดีของข้าต่างหาก พี่หญิงข้าเข้าใจว่าพี่หญิงเป็นห่วง แต่ข้าแจ้งแก่แม่นายแล้วว่า ลูกของข้าจักเป็นบ่าวเยี่ยงข้ามิได้คิดแก่งแย่งสกุลกับลูกของแม่นาย Does not matter. แนนไม่ได้แก่งแย่ง แต่ก็ได้เชื้อสายเจ้าคุณท่านแล้ว Yep. She's always gonna feel threatened. อยากอยู่กับชายที่ข้ารัก น้องหญิง ข้าขอเสียมารยาทหน่อยเถิด น้องยังอายุน้อยนัก เจ้าคุณท่านเพียงแค่อุ้มชูอุปถัมภ์ก็เห็นว่ารัก จักให้ข้าเห็นเป็นอย่างไรได้อีก
บ่าวเยี่ยงข้าได้เท่านี้ก็ดีโขแล้วข้าอยากตอบแทนด้วยการมีบุตรชายให้เจ้าคุณ ถือเป็นสิ่งถูก ก็ถูกแน่แท้อย่างที่เจ้ากล่าว ข้าเพียงแต่อยากเตือนเท่านั้น จงชั่งใจเจ้าให้ดี ว่ารักสิ่งใดมากกว่ากัน ระหว่างเจ้าคุณท่านกับชีวิตของเจ้า เจ้าก็รู้ว่ามีคนที่มิอาจเห็นลูกเจ้าเติบใหญ่ได้ ลองดูให้ดีเถิด เจ้าอายุเพียง 21 ยังต้องอยู่อีกนาน แม่หญิงเจ้าคะแม่นายเกศแก้วจากคลอดแล้วเจ้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะเจ้าค่ะ อีกคราหนึ่งนะเจ้าค่ะไม่ไรเจ้าค่ะเจ้าค่ะไม่ได้ออกมาเจ้าค่ะหนูมาแล้วเจ้าค่ะไม่ได้หนูมาแล้วเจ้าค่ะหมอขอแค่แลหน้าลูกข้าเถอะแม่หมอทำกระไร เกิดเหตุใดขึ้นยายไม่มีเสียงคุณหนูนั่นสิแม่หมอคุณหนูไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ That's not good. เอ็งว่าอะไรนะ คุณหนูไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ เอ็งว่าอะไร บางคราวก็เกิดเรื่องเช่นนี้ได้เจ้าค่ะ ไม่จริง ไม่จริงไม่ไหนลูกกูยังหายใจอ่ะเจ้าค่ะไม่ไหนลูกกูยังหายใจอยู่อย่าลูกไปไหนอีกครับเพื่อจะลูกกูมาเอาลูกกูมาอย่าเพิ่งลูกเจ้าค่ะเอาลูกกูมา ทำไมลูกหวนถึงกันการกูเส้นนี้ It's sad because it's like you don't. It is sad. It is sad because it's like you don't know what was wrong with the child, so it's like my thinking is going to like, what if it was modern times, like depending upon what was wrong with the child, was it just a simple thing of, oh, the baby's breathing, so if we did this it would, because that happens, like I mean, คำตอบของคำถาม I don't have children myself or anything, but I've seen enough to know that like if a child isn't breathing, it's usually because there's something preventing them from being able to breathe, and usually if you do something they'll be able to start breathing. So it's like my brain is like, I'm wondering if maybe something was preventing the child from being able to breathe, and that's kind of all where my brain was going. เช่นนั้น Yeah, but yes, the loss of the child is sad. รับลูกเจ้าอยู่ที่ป่าท้ายเรือน แล้วจะช่วยโหมข่าวออกไป ว่าลูกของเจ้าตายเช่นเดียวกับลูกของแม่นาย Yeah, her choosing to send her son away is smart, จงไปใช้ชีวิต because ให้เติบใหญ่สมบูรณ์ if the first wife were to find out that your child lived while hers died, it's not gonna be good. มีให้เจ้าเพียงเท่านี้
จ้าค่ะ มึงรีบไปไหนหรือ แม่นาย กูได้ข่าวว่าอีรำพึงมันแทงลูก ทำไมมึงจักไม่ดูแลมัน บ่าวกำลังจะไปหาหยูกยาเจ้าค่ะ อีข้างหลังมึงนั่นน่ะ ใคร ญาติของบ่าวเองเจ้าค่ะจากนำไปฝากที่โรงครัว มึงนึกว่ากูโง่งั้นหรือ จับมัน ได้เจ้าค่ะแม่นาย หยุดเดี๋ยวนี้นะไปอีสาย กูไม่หลีกกูบอกให้หลีกไม่มึงหลีกไปให้หลีกไป อีรำพึง หาดิ ลูกมึงรอด มึงตดกู มึงตบตากูงั้นเด้อมึงหวังจะเอาหน้าตอนเจ้าคุณพี่กลับมาใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะเจ้าค่ะ มึงเอาลูกมาให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเด็กมาให้กู เอาเด็กมาให้กูอย่าเข้ามานะออกไป ลูกของกูใครก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น กูเป็นนายหญิงของเรือนนี้ กูสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ไปเอาเด็กมาเดี๋ยวนะมึงเรียกมันว่ากระไรนะ And it just keeps getting worse and worse. ไม่ได้บ้าเหรออย่าทำเลยไม่ได้จะทำอะไรลูกคะมันเป็นลูกบาปคุณหนูของเรือนนี้ มีแค่ลูกของกูคนเดียวเท่านั้น เหตุใดแม่รำพึงยังไม่มาหนอ หรือว่านางจะเปลี่ยนใจเจ้าคะ มาแล้วนั่น เอ้า เกิดเหตุอะไรขึ้นนางจิก คุณหนูเจ้าค่ะ คุณหนูแอบทำแม่นายเข้ามาที่ป่า แล้วพลัดหลงไปแล้วเจ้าค่ะ ว่ากระไรหนา Oh my god. เหตุใดฟ้าจึงเข้าข้างมึงนะ กูเฝ้าเพียรพยายามทำหน้าที่เมียมาตั้งหลายปี แต่บ่าวอย่างมึงยังเสือกจะเสนอหน้ามาแย่งทุกอย่างไปจากกู ไม่หนำซ้ำมึงยังจะให้ลูกของมึง ขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ลูกของกูอีกเหรอ ไม่จริงเจ้าค่ะ ไม่จริงบ่าวยังยืนยันคำเดิม ลูกของบ่าวจักเป็นบ่าวรับใช้ ไม่เหิมเกิมเทียบฉันกับลูกของแม่นาย อีตอแหละ คนอย่างมึง มันมักใหญ่ไฟสูงมาตั้งแต่แรกแล้วอีลำพึง แม่นายเพิ่งเสียลูกไปแม่นายน่าจะต้องเข้าใจสิเจ้าค่ะ ขอลูกบ่าวคืนนะเจ้าค่ะขอลูกคืนนะเจ้าค่ะได้โปรด กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูเหมือนกัน ในเมื่อลูกกูไม่ได้เกิด ลูกมึง ก็จักไม่ได้เกิดเช่นกัน แม่
เนี่ยพี่ทำไมนะเนี่ยพี่ทำไมนะเอามันไปขังแล้วปิดปากพวกบ่าวในเรือนนี้ให้หมดครับคุณหญิงแจ้งข่าวแก่ข้าแล้ว ข้าจะไม่ฟังความข้างเดียว ว่าไปเสียลำพึง เจ้าโยนลูกคุณหญิงที่นั้นจริงหรือมึงบอกเจ้าคุณเช่นนั้นหรือ มึงจะนี่อาจขึ้นมึงขึ้นกูกับคุณหญิงเช่นนั้น เรื่องเป็นมาอย่างไรต่อกู เจ้าคุณก็รู้ ว่าบ่าวเป็นคนเช่นไรจักกระทำชั่วเยี่ยงนั้นได้หรือหากเป็นแต่การก่อนอีฉันก็อยากจะเชื่ออยู่หรอกเจ้าค่ะแต่อีฉันได้ยินมาว่า หลังจากที่แม่รำพึงแทงลูกตายนางก็สิ้นสติหันไปติดฝิ่นจนกระทั่งอีฉันท้องคลอดลูกออกมานางถึงมาลักตัวลูกอีฉันไปฆ่าเจ้าค่ะตอแหล Okay. ตอแหลน่าทนมากนะอยากเก็บ So that's how she's spinning this. Okay. มึงระวังคำพูดคำจาของมึงเสีย เจ้าคุณบอกว่าจักมีฟังความข้างเดียว ใช่หรือไม่เจ้าคะแม่นายนิสยาบ่าวเพราะว่าบุตรของตนนั้น สิ้นใจหลังคลอดทันที จึงได้บุกมาชิงตัวลูกของบ่าวลูกของบ่าวไปฆ่าเจ้าค่ะ สรุปคือลูกของเจ้าอย่างนั้นหรือ Yes, it was her son. ใช่เจ้าค่ะไม่จริงนะเจ้าค่ะลูกชายของคุณพี่คลอดออกมาสมบูรณ์ดีทุกอย่างจนที่ฉันต้องนอนซมอีลำพึงต่างหากที่มันอาศัยช่วงนั้นมันลักลูกของเราไปแม่หญิงคะขนางกับแม่หนูก็มาเยี่ยมบ่าวคงเห็นว่าอีลำพึงอยากจะขึ้นมาเยี่ยมดิฉันเลยปล่อยให้มันขึ้นมาแต่หารู้ไหมว่ามันหมายจะฆ่าลูกของเรานะเจ้าค่ะไม่จริง จริงหรือไม่อ๋อเจ้า ลูกจำพี่สาวทั้งสองได้หรือไม่ ลูกแม่หญิงระดามณีที่แม่ส่งไปอยู่กับตายายที่สุพรรณเพราะแม่หญิงป่วยไข้จนสิ้นใจจำได้ไหมลูก ลูกค่ะ ที่จริงที่แม่หญิงระดาสิ้นบุญไป เป็นฝีมือแม่นาย ถ้าลูกจะอยู่ที่นี่ต่อไป So ห้ามขัดเคืองใจแม่นายเกตแก้วเป็นอันขาด first wife has already killed someone already, and we sent some people away. คืนนั้น ฉันกับลูกไปเยี่ยมแม่นายเกตแก้วเจ้าค่ะ ไม่จริง ไม่จริงเจ้าค่ะ คืนนั้นพี่หญิงกับแม่หนูก็อยู่ด้วยเจ้าค่ะพี่หญิงกับแม่หนูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่นายกระทำยายปอปลดเหล้าแม่หนูคลองขวัญแม่หนูก็เห็นไม่ใช่หรือเจ้าคะแม่หนูก็เห็นไม่ใช่หรือเจ้าค่ะได้โปรดช่วยบอกนิดหน่อยนะเจ้าค่ะนะเจ้าค่ะได้โปรดช่วยบอกนิดหน่อย ของขวัญมาที่เสีย Okay.
Krung Kwon. Okay. Trying to memorize the names is just a little difficult. เจ้าตอบข้ามาคืนนั้นลูกเห็นกะไร ลูกเข้าใจใช่หรือไม่ แต่ถ้าลูกพูดเปิดแล้วเราจะตายไหมเจ้าคะ ถ้าลูกพูดความจริง แล้วพี่จิก พี่เอี่ยมล่ะ เจ้าค่ะ เราอาจจะปลอดภัย เพราะมีตำแหน่งปกป้อง แต่บ่าวของเรา หัวหลุดเป็นแน่ ถ้าเห็นพระลำพึงโยนน้องน้อยทิ้งลงแม่น้ำเจ้าค่ะ ไม่จริง ไม่จริงเจ้าค่ะ แม่นายเจ้าค่ะแม่นาย จับคนเอาฝิ่นมาให้แม่ระพึงได้แล้วเจ้าค่ะ ไม่จริงเจ้าค่ะ ไม่จริงเลยจ้ะไม่จริงเลยเจ้าค่ะไอ้เหลี่ยมพวกเนี้ยซุ่มหัวกันใส่ร้อยเปล่าไม่จริงนะเจ้าค่ะมันแกล้งกันแกล้งเปล่าไม่จริงนะเจ้าคุณเดี๋ยวไม่เชื่อ เอาอีบอกจังไรตัวนี้ ไปบอกให้ตายเสีย อย่าไปเชื่อมันปดกับไปกับไปพวกมึงนั่นแหละจันไล่กันทั้งชั่วคนจันไล่กันหมดนั่นแหละกูจะดูหน้าพวกมึงทุกตัวกูขอสาบแช่งพวกมึง เอามันไปบอย ตายถ้าชั่วคนไปวะกูขอสาบแช่งให้พวกมึงตาย อีจังไรอีจังไร มึงมองกูเสีย กูจักต้องเจอกับกระไร กูขอทราบพวกมึงทุกคน กูขอให้ตระกูลของพวกมึงจงพบแต่ความวิบัติไม่มีลูกชายสืบสกุล ถ้ามึงตาย ก็ขอให้เกิดใหม่ในชาติภพหน้ากูก็จะขอจองเวรมึงเกิดเป็นดีกูจะขอให้มึงพัดพรากจากคนที่รัก ไม่จากเป็นก็จากตายยิ่งที่กูต้องจากลูกของกูไป และหากมึงเกิดเป็นชาย กูขอให้มึงตกตายตอนอายุ 21 เช่นเดียวกับกู Okay. แม่ครับ She died. I'm not sure about... Oh, okay. They died in flames. So those were from the original lifetime. I'm not sure about this one. Maybe that was Kong Kron.
มัน all อาจ grown จะช up ดใช้ในสิ่งที่ทำกับกูในทุกๆชาติภพแล้ว uh-huh that was all I think the first lifetime the 1760 something okay we're reborn as a man so you died at 21 I guess you were reborn that was your time being reborn as a man die by train reborn mental institution I guess okay and then this lifetime I'm saying lifeline I meant lifetime ไม่จริง era พี่วันต้องไม่ตายแบบนี้พี่วันต้องไม่ทิ้งพี่แบบนี้ yeah and then she died because of her heart okay and then we have this reincarnation ทุกคนล้วนชดใช้กรรมหมดแล้ว mm-hmm เหลือแต่มึงคนเดียวเท่านั้น mm-hmm แล้วความแค้นของกูจะคลี่คลายลงไปได้ พี่เข็มได้ยินไหมจ๊ะพี่เข็มพี่เข็มจ๊ะพี่เข็มได้ยินไหมจ๊ะพี่เข็ม I have a question many a question พี่เข็มยิ่งหนีไป อย่าเป็นไร พ่อครูทำไมพ่อครูถึง ไม่ต้องเป็นห่วงฉันยายสีอยู่ไหน ยายสีคุณแยมพ่อครูคุณแยมคุณแยมคุณแยมใจเย็นครับคุณแยมคุณแยม เข็มมึงเป็นอะไรหรือเปล่า คุณแยมเกิดอะไรขึ้นครับ เราลำพึงมือไหม ลำพึงสิ่งยายสี oh so I heard that the reason she was a oh you bitch that child is innocent you bitch I get you're full of rage, but
สีไม่ไปตามลุงชัยมากูบอกให้ไปตามลุงชัยมาเรียกรถพยาบาลมาด้วย ผู้สูงหิวจมน้ำครับ ใช่ครับ ช่วยมาให้เร็วหน่อยได้ไหมครับขอร้อง ถอยไปครับ ช่วยวัดชีพจรด้วยครับ So I heard something, and I'm remembering this now, that the reason Grandma was so susceptible was because her karmic energy was dying. So that's probably how. ไม่ครับ ยังไม่ครบ20 นาทียังสิมีโอกาสเชื่อฉันพอแล้วไม่ครับ ไม่มันต้องไม่เป็นแบบนี้อย่าทีฟื้นเลยสิครับฉันบอกให้พอฉันบอกว่าพอได้แล้ว มาเด้อควันเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ผู้แค่เจ้าลายมาเด้อควันเอ่ยมองใดที่เจ็บเลยลายให้หายปลิดทิ้งมาเด้อควันเอ่ยมาหาคนฮักเจ้าจริงอย่าทิ้งให้โศกโศกามาเด้อควันเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ผู้แค่เจ้าลายมาเด้อควันเอ่ยมองใดที่เจ็บเลยลายให้หายปลิดทิ้ง นางสีขอให้ไปดีๆ ไปสบายๆนะ I guess we should be thankful she lived a full life. She lived till she was 84. But still, like, it's absolutely horrible. Something on my face. No, that spot is red. Probably. Yeah, because I'm picking at my face. มาเลยครับเข้าไปโลดผมมีภัยถือโทษกดเครื่องตัวดอก He's blaming himself. Even if no one blames him, he'll blame himself for everything that's going on. ทำไม่ได้ครับโยมสีทิ้งจดหมายนี้ไว้ให้อาตมาเหมือนว่าแกจะเป็นโรคหัวใจคงจะสิ้นใจไปเมื่อวันก่อนแล้วนางลำพึง
จึงฉวยโอกาสใช้ร่างนั้นนั่นแหละ Okay. อาตมาคิดว่าควรจะบอกกับโยมไว้ ว่าการสิ้นใจของโยมศรีไม่เกี่ยวกับโยม ชาวบ้านทุกคนเองก็ทราบเรื่องนี้กันหมดแล้ว โยมสบายใจเถอะ Yeah, but he'll probably feel some guilt of some kind, even if she passed away because of a heart condition. Still. แล้วหลวงปู่จะไปพักที่ไหนล่ะครับ อาตมาบอกกับทางวัดไว้แล้ว ว่าจะขอจำวัดที่นี่ชั่วคราว Good. โยม ถ้าจะเศร้า ก็เศร้าให้จบ หลังจากเผาโยมศรีเรียบร้อยอาตมากับโยม จะต้องสะสางเรื่องของนางลำพึงกัน ไม่เอาเอกอย่าทำแบบนี้ เอกอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีทอง พี่เจดปล่อยเอกไปเถอะจ้ะ ทอง ทองทำไมหรอ เหมือนว่านางลำพึงจะคุณเขมพ่อครูหาทองกลับมาได้ไหมครับ พี่ขอโทษนะ พี่เสียไม่ผิดเลยจ้ะ ทองเขาได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้ว และทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงวันสุดท้าย เอกพร้อมแล้วจ้ะ พ่อครูส่งเอกไปหาทองนะ ขอร้องนะเอก ไม่ไปไม่ได้หรอ เอกเลือกแล้วจ้ะ ให้เอกไปหาทองเถอะนะ ที่ผ่านมาขอบคุณเหลือเกินจ้ะ ลาก่อนนะจ๊ะ พี่เขม พี่เจด ฝากบอกลาพี่ชานด้วยนะ I understand though.
Okay, thank you for popping in, Mola. Just in time for the sadness, yeah. It's a very... Jesus. It's a very sad episode because we got Grandma passing away. I mean, she passed because, yeah, for real, episode 11 Curse came early. Like, Grandma passed because of a heart condition, which is terrible, but at least it's very a human thing to happen, right? But then her body got possessed by Ramkyung. So there was that. And then Tong and Ek เวลากูหนีพ่อครูไปเที่ยว have moved on. มีสีเขาเป็นคนช่วยกูปิดพ่อครูตลอดเลย So ไอ้ทอยเอง yeah. มันรู้ว่ากูไม่มีเพื่อนสักคน มันก็ยังคอยมาเล่นเป็นเพื่อนกู ผมเข้าใจว่าคุณเจดเสียใจนะครับ แต่ทุกคนไปสบายแล้ว ถ้าเขามองลงมาแล้วเห็นคุณเจดไม่ร่าเริงเหมือนเดิม เขาจะเป็นห่วงนะครับ ยังไงคุณเจดก็ยังมีผมอยู่ตรงนี้นะครับ Yeah, at least Jet has Chan by his side, thankfully. Because right now everything is so uncertain and up in the air with Kem. So at least Jet has Chan by his side. เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง คุณเจดคงอยากหยุดพักของเราไปก่อนใช่ไหมล่ะ And I like how understanding Chan is, like, let's just be friends right now. You got a lot on your plate, my dude. ขอบคุณนะ เข้าใจกู ไว้ถ้าจบเรื่องไอ้เข็มเมื่อไหร่เราค่อยมาสานต่อเรื่องที่ค้างไว้ที่นั่นนะ Yeah, like once things with Kem have settled, let's start over. ถึงตอนนั้น Begin again, whatever you want to call it. เรามาทำทุกอย่างให้มันชัดเจนกันนะครับ I'm here for you and will always be, but let's just hit the brakes a bit. Exactly. ตอน Like, นี้ we'll hit the brakes for right เรา now. เป็นเพื่อนรักกันไปก่อนนะ Yeah, we'll be best friends for right now. We'll hold hands. ลุงชายครับ อ้าวเทมว่างใดลูก ผมมีเรื่องอยากจะขอให้ลุงช่วย What you doing, Kim? The best of friends. The best of friends.
I kind of understand where Kem is coming from, that he wants to leave. Like, I kind of understand it. ฉันกลับไปเป็นพ่อครูแล้วเหรอ Because he has this just immense guilt and stuff. คือผม And he feels like if he goes away, he can take it with him and he'll keep Peem safe. แต่ทั้งไอ้สีทั้งทอง Like, I understand, like, ทุกคนที่พี่รักเขาจากไปเพราะผม I understand. Now that he's seen both the past lives and now this present stuff going on, he has multiple lives of trauma that just weighing on it. Yeah, that too. มันก็ควรไปฝุดไปเกิดตั้งนานแล้ว Like, Kem has all that ฉันเองต่างหาก reincarnation trauma on his shoulders right now. ไม่ใช่มันเป็น And multiple lives of guilt. Yup. เป็นเพราะผมคนเดียวเธอก็รู้อยู่แก่ใจนี่เข็มก็มันไม่ใช่แบบนั้นแต่ผมคงสู้หน้าใครไม่ไหวแล้วหรอครับฉันไม่เหลือใครแล้วนะเข็ม Yeah, this is sort of true for Peem. He feels like he has no one left. Which is why he's trying to get Kem to stay. I was glad they changed this. In the novel, Karan kind of kicked him out, told him to leave, and blamed him for all what was going on. Okay, yes, I like they changed it then. I do like the way they changed it. No, I don't think you're okay. Now it's time for a spent bath. Classic Thailand. Which wouldn't have worked with the story since the novel they were not a thing yet, not by a long shot. Yeah. Oh, her power's still affecting you, okay. Yeah. Like, having Peem blame Kem wouldn't have made any sense. So changing it does make a lot of sense. จะไล่พอมาเร็วๆเนี่ยผมเป็นห่วงพี่มากกว่าครับเป็นห่วงก็อย่าทิ้งกันไปสิเข็มเข็ม Yeah, one thing with the blah blah blah. One of the things I like that they did for this series is they sped up the relationships between Kem, Peem,
and between Charn and Jet. I like that the things were sprinkled in since the beginning. All the pinkies. Oh. I like the callback for Jet and Charn when Jin and Da help Pinky's own. Yes, I agree. It was a nice little callback to Jet and Charn's previous life when they were in the library and they, I think it was in the library, wherever they were, whatever episode it was, where they were just holding pinkies. These pants he wears are very interesting. Just the way they knot and everything. พี่ครับ ผมต้องขอบคุณพี่สำหรับทุกอย่างจริงๆ ทุกช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับพี่ พี่ทำให้ผมรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มีชีวิตอยู่ พี่ได้ทำให้ผมได้ลองรัก แบบที่ไม่คิดว่าจะได้ลอง I agree, they look super comfy. ได้พบเจอกับผู้คนที่รักผม มันทำให้ผมรู้สึกโชคดีจริงๆที่ได้เกิดมา เป็นยังไงบ้างครับคุณเจตเราไปยืมรถในหมู่บ้านกันนะครับ ต่อให้ผมจะไม่อยู่ในวันพรุ่งนี้ ผมก็ไม่เสียดายอีกแล้ว กรุงเทพครับ รอบต่อไปบ่าย 2:50 นะคะค่ะ ผมยังไม่ได้ยอมแพ้หรอกนะครับ Jet is the best of friends. I will say this. He is the best, like, ผมอยากจะหาทางด้วย I'm so glad Chem has Jet. จะได้ไม่ต้องมีใครต้องมาเจ็บปวดเพราะผมอีก ขอให้วันข้างหน้าของพี่ มีแต่รอยยิ้มตลอดไปนะครับ And now he's even going more through it because Chem still left. But I'm sure he understands why after reading that Chem still chose to go. Actually, let's just keep going. We can watch the little preview for Saturday. Not a right time, but damn that bad. But also I understand why. ไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วอะไปกรุงเทพกันหมดนี่แหละอีก7 วันก็จะถึงวันเกิดเข็มแล้ว 7 days. If he makes it until then, look. นี่ยังแน่ใจกันใช่ไหมว่าจะไหวอะถ้าไม่มีพ่อครูอะ พ่อครูสูญเสียเพื่อผมมามากพอแล้วครับ เข็มจีราต้องรอด ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เข็มอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ Well,
that was episode 9. I was like, what episode? I don't remember. But yes, so that was episode 9. Oh god, it was kind of like an episode 11 in that it was very emotional filled. Like, it really made you get in your feelings because we had the passing of Grandma Say. Yes, we got all the backstory as well. But yeah, it was just, there was so much that happened in this episode, right? So, yes, as I said, we had the passing of Grandma Say. Like, as I said, she passed because of her heart condition. So, Khem's not at fault because she had a heart condition and she passed from that. He's gonna probably feel guilt over the fact that Ramfyung used her body to get to them and play her games, her sick games. We got all of Ramfyung's backstory, which was we had this jealous first wife who apparently killed one of the other wives and is the reason some people got sent away. So that happened. That was told. And we find out like about Khemjira's first life as Krungkwan. And how as Krungkwan she was a witness to what the first wife did, which was the first wife and Ramfyung were both expecting boys. We find out they're both expecting boys. And the first wife, unfortunately, her baby, when the first wife gives birth, the baby is not breathing. So the baby has passed on. We don't know why the baby's breathing. Like, was it just like once it was outside the womb, couldn't survive outside the womb? Or, as I said earlier, was it a situation where it was like, if it was present day, the doctors could have been like, oh, the baby's not breathing, we do XYZ, and then the baby starts breathing, right? We don't know why the baby passed, just that the baby passed because it wasn't breathing, right? So, first wife is, I already had feelings about her, just the way she looked at Ramfyung and stuff. Like, you can kind of tell, like, she kind of feels like a bitter woman, if you will, and stuff like that. And, yeah, so Ramfyung gives birth to her healthy boy, and Ramfyung is like, I'm gonna send my child away so that he can live. But the first wife realized something was going on because they were telling the house, oh yeah, Ramfyung's son died, and that they were going to try to sneak away to make sure that the son lived, that the baby lived. And you know, that plan went to hell and high water because somehow the first wife found out, and she found out that Ramfyung's son actually lived. And so because she lost her child and because she feels like her position is in jeopardy and stuff like that, she kills the baby, throws the baby in the lake, which is horrible. But considering she has already killed one of the wives, killing a baby is, I guess, not hard for her to do. So yeah, and then she made sure all the servants, everyone that saw, like, so the whatever, I don't know if Krung
Kwan's mom is like, I guess she's like the third wife or the second wife, I don't know, but Kwan's mom, she made sure that was silenced and everyone was silenced and be like, look, you're gonna lie because your life is on the line. The Lord, all he needs to know is that my son was healthy. Ramphion's son died in childbirth, so to get revenge, like that's the story the first wife was spinning to him. And yes, Ramphion's rage and anger is fully justified because her baby was killed. Like, it was clear she meant no ill will, or she was not a threat to the first wife's position or anything like that. But yeah, so her Ramphion's rage and everything is fully justified. Like the fact that she was beaten to death, like her cursing, setting forth the curse is fully justified. She seemed like a lovely person before. Yeah, I agree. That's what I thought too. She seemed like a lovely person before everything went to hell in a high water. Before everything went to shit. But yeah, like, I understand why Ramphion put this curse in motion, and it wasn't okay for Krungkwan to lie and be like, no, I saw Ramphion throwing the child in the lake. Like, it's not okay, but I understand where the mom and Krungkwan are coming from, especially the mom, because there's nothing stopping the first wife. Like, I know the mom said, like, oh, maybe, yes, our positions or whatever it was, noble background or whatever it was, saves us, but the servants their heads will roll. Like, there is literally nothing stopping the first wife from making sure that both mother and daughter die. There is nothing stopping her from making sure they die. So I kind of understand they were trying to keep themselves alive and trying to survive. I honestly think that the mom was trying not to have another child outside of the one she had, her daughter, because she was likely worried that if she were to conceive a son, something would happen to that son because of the first wife. Yeah, so I kind of understand like where like people are coming from. We saw where Khem was in the black room, and we saw, I believe it was his mother in that lifetime, in that era, looked like she was like bleeding from the eyes and stuff. So she died, and then we saw what looked like the first wife and the guy. It looked like they were burning up, dying from being like burned alive. Then we pan to someone else in that era of clothing, and she's like, why did you leave me? Why didn't you come back? Or what have you? And I don't know if that was meant to be, I can only assume that was perhaps grown up Kremkon. Yeah, I think that's what happened. That's what happened, is she grew up and got separated from her love, and then at some point died. And then we saw it flash to like a version of Khemjira in a different era.
getting killed by a train. Then we moved to another scene where it looked like a reincarnated version of Khemjira in a past life, I guess in a mental institution. And then we moved to Kamika, and she died from being parted, and then her heart gave out, and then focusing strictly on Chem. So it's the curse itself is interesting because from what I'm getting, it's a generational curse of some kind, or maybe it's a bloodline curse. I'm not fully sure how this curse exactly works. Like how is it moving through the family tree? Also, are we only targeting Chem and who Chem reincarnated through each era? Did we also make sure to go after Chem's mom in that era and the first wife and the guy? Like, there's some questions, and from what I can tell, from what I've seen of some things, it's not fully fleshed out. So no idea. Maybe someone will eventually give light to how it all works out, and how the because okay, so I understand that little baby girl, her reincarnation is this Chem. So okay, so that's why it's attacking him. But yeah, I'm just like, and I'm wondering if I don't know, because so far we are only positive about Jet and Charn having been reincarnated in their previous life was them as those females in the 1940s. I'm wondering if the servants that we saw for Krung Kwan and his mom, or I guess I don't know if they're specifically the Krung Kwan servants, but I'm wondering if, because based off of the name that they said for the two female servants, I'm wondering if they are Jet and Charn's first life, but I could be wrong. I'm curious how far back does Pim and Chem in relation to each other go? Like we know that in the previous lifetime, previous lifetime, when they were Kamika and don't remember what his name is, like we saw them. So okay, so how far back does it go? I'm curious. Does it only go back that one, or does it go back further? But they did both hear the baby crying when they tried to see how everyone was connected. Oh yes, that is true. They did. Jen and Charn could hear the baby too. So it is possible that that's where everything started between the three of them. The same baby Chem. Yeah. So it's possible that was their first life, and when the connection started it was perhaps they were the servants. I'm only guessing. I swear to God, this is all guessing at this point. I don't know. Yeah, so I can only guess that maybe they were the female servants. But yeah, I'm so curious. And then we have the introduction of the monk, and I'll be curious to see
because it's mentioned in episode 8 that I completely didn't catch or something, where it's mentioned that the monk knows Ramfyung. So I'm wondering if they'll reveal it in the next episode, or what episode they'll reveal it in, of how does the monk know Ramfyung? How are they what is the how does the monk know Ramfyung? Is Cam gonna survive past his birthday, his 21st birthday? Because it's they said for episode 10 that he is 7 days out from his birthday. And so I guess episode 10, they're going to be trying to fight to keep him alive. We had the whole thing of, I'm sorry, I understand your rage. I understand why you're pissed, Ramfyung. But I am so pissed at you for what you did to Aik. I am so pissed. That baby boy did not deserve that. And then because of how connected Tong and Aik are connected to each other, I understand. Like, I could see Tong and Aik being kind of like each other's other half, if that makes sense. Like, when you, like, it's just, they're your other person, but not in that way. Yeah, so I was not happy about that. However, that being said, it was, they have now moved on, so this means that they could likely reincarnate. And hopefully we'll see their reincarnations at the end of the series. I mean, I don't know if they're going to give us a special episode, because they did not give us one for the next prince. I feel like they have fully moved on from the next prince. My hope is that they'll either episode 12, they'll either, like, the last 10 minutes or so, they'll give us like an epilogue moment of seeing Kem and Peem and Jet and Charn enjoying happy life, and getting to see maybe the reincarnation of the kids, or just do a single special episode. Yeah, I would love to see the kids reincarnated. Oh, and yeah, I would love to see that. Yeah, I can there's a lot of guilt and stuff like that on, as we said, there's a lot of guilt and stuff on Cam, because past life, what happened in his past life, and then now, and then, because to me, Cam reads very much as someone who is like kind of selfless and stuff, right? Like, trying to think of the words. Like, he doesn't really try to think of himself. He doesn't try to be selfish. He tries to put others before him and stuff. So yeah, I kind of understand, like, especially after the note that that Peem read, I kind of understand Kem deciding to go back to Bangkok. But yeah. Also, if we were to get I
don't think it would. I don't think it could happen. I had a train of thought, but I'm like, no, I don't know if this could happen. Even if they did an epilogue, I was thinking, oh, they could show us like a reincarnated of Pung's character. Like we could bring Pung back, but I don't think, because of the age and everything, I don't think it'll work. You would have to go really far. Yeah, that won't work. Sorry. But yeah, no, this episode had a lot. This episode for sure had a lot, and it was emotion filled. I can talk, I swear. Words are difficult, friends. Yeah, it emotional filled and just had us feeling a lot of feels, and things are going to be ramping up, it looks like, in episode 10. So yeah, we'll just have to wait and see what episode 10 brings us. I'm dying, like, because I want episode 10 right now, but we have to wait for it. But yeah, looking forward to it. I'm really enjoying this series a lot. I am one of however many people that are really enjoying this series. I know there are some people that maybe they're not finding it's their cup of tea, and that's okay. I personally, I am enjoying this series. I think it's doing well. It's doing well where we've reached episode 9, and it still feels like it's keeping its momentum, and like knowing how to like not give us really filler or anything like that. So time jump, blasphemy. Well, they could do a time jump, like at the very end, like for an epilogue. I could see them like doing, like, I don't know how old like the actors are for Ek and Dong are, but they could in theory do a time jump, be like 10 years later or something, and we just get to, because like that's what I want. I'm okay with that. If like the last 15 minutes or something, they decide to time jump like 10 years ahead to show us Jet and Charn having happy life, married life, engaged life, whatever life together, and then same for Cam and Peen, I'd be all for that. And then getting to see like the reincarnation of they are both like 9, 10. Okay, so yeah, they could do like at the very end, they could do a time jump and give us that 10 years, like a time jump, like, and then it just 10 years later, and then like ta-da. Like, yeah, I don't know if I feel like, then again, I feel like Khemjira is being so well received that they could in theory do a special episode, because this series is being pretty well received, not just internationally but nationally as well. It's being well received in Thailand, so I could definitely see them deciding, let's do a special episode. I don't need 3 like they did Your Sky. Only one will suffice, because these episodes are already over an hour long. Trust me, only one would suffice. But yes, I am fully enjoying the series. This is one of my top favorites of 2025. And I'm so excited to see what the last 3 episodes have in store for us, and just seeing what they'll do for the last 3, because as I said, they're keeping the momentum going and stuff. And 1 to 5 hour episode. Okay. But yeah, I'll before I go rate Topher, I'll just say that I hope anyone that's watching my reactions is enjoying themselves. I hope anyone that's watching the series on their own is enjoying themselves. And yeah, I cannot wait to. Oh, I'm so excited for episode 10 and Synchron. Oh, I'm sorry.
But yeah, so ready for episode 10.